I más sleibhte Ghlas Éivín an Spéirín, tá gleanaile go suimhneach ina lí, as a cionn tá an tabhail go héadach, mar bhanríonn ar caithear na sí. Is an sin tá na sruthain ag sinú, cúsalseach le crystal sa grian, ag scabú a bhuam chus an glanna, có ceolmhar le bin go hanéin. Tá an ceantar seo aonanta táhachtach tú. Tógadh mé héan sa teach seo, tógadh mé athair sa teach seo, agus tógadh mé hana athair sa teach seo. Is ceantar fear né. Is ceantar é an bhfuil an cultúr agus an star agus an iarraidh cíbhnaithe sean gialtach Mhuintir Luinnigh an áit dearnach an arún na country dúthis an seo a ddíorón agus stoithe kids de fud olú seachas dúna nál. Tá mé mar chuid den drám Save Our Sperns SOS. Grúpa tá ag cur in éidean planana ag comhlacht darb ainm Dalradian mianach mór a thógáil an seo an sa ceantar, so is mianach óir a bhéh a gceist, agus tá siad a géirí mianacha mór próiseála ina mé Sinead úsáid an thógáil ar thaobh na sleibhte in sa Sábháiltear bug seo an Chaisleán Ghlas, agus tá Virginia go mór ina éidean, agus tá géirí ar geantar agus ar timpplacht a cíbhniú agus a cathú den na glúnta a thuchas in arné. Straithe nar higmuid go dtí bhí geisteach agus bhí neart jargon sa rudí bhí siad a chur amach. So hasí Virginia ag fáil amach níos mó agus bhí coppla cruinnithe mór peblií ag an rodíine a géirí níos mó eile amach agus is an sin gur higmuid gur ó beidir dachar tuaithe do cheantar seo manar cheasmuid suas chun tríd in éidean. Harfa bliain ó hen inis bunaú campa chun a léirí don phobal go bhfuil muid an agus nach bhfuil muid an bugu agus nach bhfuil Dalradian chun tógáil ar an taobh seo den sléomh, so GPO na Green Castles People's Office an taine matar sin. Is cinneal focal point é don feachtas tagan daoine, má tá tú géirí ólas eil ar an rud tagan tú hiag an GPO tá cinneal burtha bhain nach é Dalradian an taon comhlacht a bheits an tá comhlacht eile a géirí rud é dheanú, so ceann na rudaí is mó a dheanamid ná an scéal a scapu faoid SOS. Tá ma déanta burtha faoin dachar a dheanana siad, so bunan siad úsáid an Sinead chun an tóir a bhaint ón na carragatha, ach an sin bé waste rock feigthe ina dhé agus tá siad a géirí é sin a thógáil ar thaobh na sléibhte. So deir siad san go mbeidh siad glán ach de réir nó teolas atá féite againn agus an cinneal fistrachéine tá deanta ag taobh sugainne, bé rudaí feigthe ar nós arsenic agus cadmium agus mercury a bheits ag golar san air agus is cinse go bhfuil sin san air, so bé sé imirt tionachar díreach orainn mar géine fríd an air agus fríd is dóthe fríd an food supply don a firmúirí, fríd na hanmhaithe, fríd ahanil rud, so is burthamh olmhór é dar sláinte agus de tócaí an ceantar go mé daoine sas a fiú bhéh na cónaíonn seo. Ar an láthair seo, seo náte bheits an monarcha mór próiseála, an aon lá amhain gach seach bommate bé láirí a golasteach as amach as an talú haon isteach chuig an mianach, bé an áit seo hartfa 5 méid déag fa hallan na cachra go mil firste, bé siad agus éid ja tonna Sinead ahanil lá, agus bé rudí feige bé na cemacán sin feige agus an lóraigh sin feige ar an wasterock a bheits le feiceáile seo. Ní amháin go bhfuil mé a gobar an seo ach tá mé mé chonaí an seo go mbeidh agus tá sé sin aonanta tábhachta tú. I mo bhall haon bé an mianach seo nuair amseire, slán sábháilte agus cinnealte don dúilrá. Mar is léir an aontas plainúil, bé muid ag másnú caighdean air, is isce, is talamh go rathabhail. Creidim go mé oibrí an comhlacht, ar bobbal, ar gcomharsain agus muintir na háite slán sábháilte. Tá na módar oibrí seo le Sinead in úsáid go sábháilte in éireann le breis is gás scóir bhliain inis. A héan tú bog na 100 míle ón áit seo ar an nílan chéan teochaí tú ar mianrá teabhar ag gádaí na mí. Bé an cruach broscar ceargatha ar an bhean 7 ar gimne is líonhí sé lág mór uachtarach. Agus muid a chríochnú gach ciid an obair chuirtí muid síalta agus fáilte is crann le go méid sé cosbhfuil leis an talan thart air. Creidim go bhfuil a bhád níos mó daoine ar son an tionscail seo ná mar a chéaltar. Cuirtear fáilte ar raibh daoine teocht thugaine chun caint agus éisteacht agus ceisna a chur
agus tuiscint a bheith orthú. Don comhlacht tá pásta na tábhachtach ach tá timpeallacht tábhachtach fásta. Tá muid fíor cinnte go dtéag leis an choras muine dúireachta nuair amsar seo bheith cinneile leis an dúra agus pásanna a chrúthú mar rinne a gádaí na mí leis le blianta fada. Cuireann sé brón mórar am le feicil agus a bheith sméanú go mbeadh an ceantar seo iomlann scriste ag comhlacht gur cuma lá faoin talú seo. Tá sé uafasa go bhfuil seo ag tarlaú an seo i má ceantarsa ach tá sé ag tarlaú fud fad na tíre agus fud fad an dóin. Ní hiigim cén fad go muid ag ligint den airgid ar dóin a scriosú. An spragad Eoghain ná go nimóid Dalradian agus go méas acu agus ag comhlacht eile nach bhfuil fáilte rumpú an seo chun an áit seo a scriosú. Nuair a cheasan tú sios nuair a lórann tú amach, ní anna na daoine dearmad faoi agus bíonn siad beidir níos burtha ná bíonn siad níos cuireamí fa rudaí a dheanú mar feiceann siad go daoine ag arcarthú agus sílim go bhfuil sin go bhfuil cooked all-war againn. So an cóirle bheith agam de gine atá géirí difer dheanú ach nach bhfuil muinínach ná gan dearmad a dheanú gur ní ghlacann sé ach duine amháin. Agus beidir gur tosa an duine tá dí chun an céad céim a háisteacht agus teacaí an gluiseacht a dí é. Jan, Rish, Le.